Tar éis mo cuid ama I Flores, rinne méid trust bus n-uaire tríd an tuatha in Guatamala. Haistil méid ón stát is mó agus is fuide ó thuaig de Petén go Alta Verapaz I lár na tíre. An mbealach, cúmar thar na bailte agus na sráidbhainte traidisiúnta ina bhéad fí bochtanas an Guatamala las muitas na ceantar trosachóireachta a chuirt faoin deara. Cé gurb é Guatamala an geilleagar is mó I Meiriceá Lár tá tiúncar díréireach ghaon rí dúchasach agus tuatha go háirithe san na dachas agus sa bhunagar. Níl ach 75 fan géad do dhaoine fásta in Guatamala litirtha, chun ráta is ísle I Meiriceá Lár. Ní haon go leor leanaí óga I gceantar tuatha scoil in néachar. Déanann an bunagar seo níos dachra é freisin. Go dainn thóg sé n-uaire an cloig orainn tá máint díreach 250 km. Agus muid ag dul níos fuide isteach na sléibhte, d'áirigh na rairceanna thar a bheith úntach. Chrisimar bhaile darb anam lancín ag thart a 5 clog agus bhalig na trocalaí brúna hóige agsúla muid. Bhí mo brúna hóige gringos sita beagnach ó an cloig eile isteach sa dufair. Bhí sé ag éirí dorcha nuair a chrisimar faoi dheara. Well, tar éis lá fada an mos trismar Semuc Champey, so tá mé I seomar nua in áit even brúna hóige de creta darb anam gringos, tá tachtarna, tá bíalan, mar támid anis in áit co-iargúlta. Támid I lár an dufair a ríis in Guatamala, lár Guatamala anis, so támid hartar n-uaire ó Flores, tros adafad a bhíann ach tá an áit seo gehíbing an tamáint isteach ó Máigeach ní ach mé aon rud cosú leis riamh. So a marach leúna dé caithfidh mé chur in áirithe leis an brúna hóige go fóil ach leúna dé be míad ag tuairt cuairte an Páirt Náisiúnta Semuc Champey agus siar atá ann ná 6 linn snámha ná dúrtha tá ann agus is féidir le snámh dhéanamh ann ó mí atá an báisteach anna glóra chun seo. Táú gan goil si bh ann mé clóistáil ach lán de trosanna agus sceisiamíní atá ann agus tá mé ag fannacht an seo is Semuc Champey a feadh 3 níthe. So tá sé inti gom dul chuig uaimh comá an láid ar gcionn agus beagáín fáíocht I dhéanamh san uaimh. Le háit co-iargúlta sin chuig gringos hostel a bhaim orm. Cosníonn sé €2 in aig na hithe I seomar roinnte. In onad airgid, ceannaíonn tú comharthaí agus is féidir leat do chuid bia agus do chuid deochanna go léir a cineach na sin. Tus go bhfuil an cuid is mó de cuacht trí chuinedóir níl aon leictricus ó 2 saníthe go dtí sé ar maidin. Díomh mad an gachéine ó Semuc Champey, támid ag fágáil a grúpa nóméid inis chun dul is seach sa fáric agus drapadúireacht a dhéanamh go dtí an bar chun an roiarc íomhinge eáil. Is fíor Parthaas an áit seo comá. Is sé an brúna hóige is fearr riamh a bhíos ann. Tá sé cosúla ó stáin cógalánta is gacrad agus tá sé co-iargúlta mar dúirt mé so anna ar fad. Is ón deanga Máigeach ceittí a hagan Semuc Champey agus cílíonn sé an áit a théann an abhainn I bhealach. Tagann an doch turcada gheal ó bhíon rí sa charg éalchucha. Tá meas mór ag muintir ceittí ar a dtimpeallacht nádúrtha agus measann siad go bhfuil an abhainn seo abhainn calabán néfa.
Tommy ag an bar taréis le uirclaigh ag drapa suas sa teas so tá sé có te agus cóhiúmid comá agus fiú mar féic ar do roiircanna atá an seo fiúdom. Féic ar sin Tá creite ar fad ag tá mé chu anas an chuidir. Wow, tá an áite go hiile is go thomláin íomhing ar fad. Tá an uisce beagáín fuair agus tá sin go húntas tá go bhfuil sé cóte an seo so tá sé anheas tá sé daon golóir so bhíos ag dul tríd leis an troirí an sin agus bhí mar ag léontas agus mar sin de agus a dtís tá mé féin agus cara amháin chun snáb a dhéanamh tríd inar ann séir uaimh eile. Well tá ar as sa brúna hóige inis tar éis maidin íomhing a chahabh an sin. Dagmar an brúna hóige an seo ag hartar níochlógar maidin agus srismar a rís ag hartar dó so sin golóir ama chuna bheith snáb, scíligant, an siúlóid dhéanamh go dtí an bar so sin glór ama. Tá anna chu daoine tar éis na huamhanna a dhéanamh in nómh ina dhiag é sin so is féidir leat an rud ar fad a dhéanamh a lá amháin ach tuis go bhfuil an gá lá omláin a gom an seo rinne mé an cinenne chun an uaimh a dhéanamh an mórach. Nair tám 6 agla orm faoin uaimh seo. Tás gur coolla méid go bhfuil sé 6 dá séireach agus níl éon helmet a gcuid, níl solas ceart a gcuid ach cuineal so tógann tú cuineal isteach ach tá uisce ann san uaimh so níl is gom cé ó fada sa maran an cuineal so tám 6 ag psyching myself up ag psycháil Bé féin is chuné sin a dhéanamh agus chuné a chur an áirithe an sa bhrúna hóige ach den tróna is tá sé céintam tá sé hart ar le thuirtaréis trínis bhí lón den sco a going an seo agus inis táid chun ar scíligant mé féin agus mar chuir anú an seo deimiid ag dul chuig an le snáb agus sin an plán éasca péasca cíag mé marach sibh. An céad lá eile hiúlamar an 5 nóméid déag go dtí an uaimh darb anam Canva. Bhí scean míní an dain uing ar nachdra uaintlaigh a thosaú tríd an uaimh seo. Bhí sin den céad sco do crete Lis Tommy ag dul ag 2 balls so ag méid leirt le níos déanaí bhfuil gach aine Tom díreach arás ón uaimh agus ón dúbal a bhí arsúla going in nómh mar chros leis an brúna hóige seo Gringos agus bhí sé cógranóir. Bhí 6 agla orm réamh an uaimh tuis go bhfuil 6 agla orm faoin áisina beaga agus bhí rointeá beag na háisina ach an cuid is mó bhí siad oscailte go léir agus bhí anna cuid isce ann sin an taonróid muna bhfuil ólas a gcuis ar an snáb beidh sé deach Tuis go caiid tú snáb agus cuineal a bheith agat a lámh amháin agus bheith ag snáb tríd an isce tá sé níos daine ná mé féin iad éidir agus tá sé dúcha. An taonród ná Faréir tuis nach bhfuil an GoPro agam níl aon Físeáin agam ón uaimh dar nóig ní raibh cead agam an goháin a thuirta seach ach fiú leis an GoPro déirhí nach méid mórrán ann tuis go raibh sé códurcha ní raibh a going le haig solas ach cuineal so fiú leis ní bheoh mórrán ann ach mátá tú an seo is Semuc Champey caiigh tú é dhéanamh bhí agla orm
bhí sé ceart galore, so tá sé cóscetamíach cóáling ar fad agus le grúpa úntaach chomá. An sin chunig mar as éigent bhí sé sin go híoming ach for ní raibh ceadaing ar chuid stuff a thuairt ling, so mar sin ní raibh an go hána gom chun bheith ag taifeadar ríis agus an sin brúna mar túbal. Ar seo é muchéad uair ag túbal agus ceapas gimbeoh sé chuntach chun na scuí ligint, bhí beor go, bhí mar ag dul tríd an abhainn ach bhí sé Bhís faoi rú beagáín tuis go raibh an current 6 láidir agus comála sin hit mé amach as an dúb a bhí gom. Bhí n-uaire arm tuis go raibh le grúpa agus bhí raibh an ann teach tarnáis is teach ann, so bhí arm snábhíanamh go dtí an bank agus teach tarnáis agus bhíos an duine dearnach ann. So bhí sé gradóir, bhíos náach ach sin á rud ach bhí sé strasfur, bhí brú ag buid leis ach ag an am céine taithí úntaach a bheith ann, so gá gníomhaíochtaí nua a rinne mé an nuamh. Now dearn alán daoine an fiú é Semuc Champey, tuis go bhfuil sé cóargúlta, tá sé hart ar n-uaire ó Flores agus beidir 8 nó 9 uair eile ó Antigua. Agus amórach tá ag dul go Antigua agus tá scetamíní an dain orm, tuis go bhfuil anna cuid a déanamh an sin agus tá cúpla plán a bheith mé roiint libh sa céad Físeáin eile. Ach an fiú é Semuc Champey, bhfuil brachan sé ar ibharthaon an méid ama atá agat. So tá sé seachtainna gom agus tá man seo le 3 lá. So tá an táim gom agus dar lum is fiú é, tuis gur íomh lum a bheith in áit argúlta, tá sé difriúil ní dhearna mé aon rud mar seo riamh agus is fearlumm an 6 taistil seo ná bheith sa cathracha agus mar sin de. Ach muna bhfuil mór an ama agat, níl is a gom an fiú é, níl anna cuid a déanamh an seo seachas an túbal na huamhanna agus an tros a rinne mé in é. Ja, níl is a gom. Bachan sé má tá sim agat in san nádúr ina bheith an seo sa dufair, ceapam is fiú é ach a bháin mátá an táim agat. So muna bhfuil an táim agat ní fiú é deirthing féin. Agus sé seo actually ceann dus na rudaí is fearlumm ar an tros go dtíanais trí Mexico, trí Belize agus an seo in Guatamala, seo é ceann dus na ceann scríbe is fearlumm. Nis tá sé hart ar le chuirtaréis dóhéag, so tá anna cuid am fágatha chun leabharléamh dul go dtí an linksnábh agus mar sin de agus mu scíal an ríis. Caithfidh mé a rá go bhfuil an brúna hóige seo a brúna hóige is fearr go bhacha mé riamh. Déanaan an brúna hóige difriocht nach dhéanaan in áit tá grúpa úntaach daoine an seo comá déanaan sé difriocht. Caithfidh mé rá má tá tú ag teacht an seo go Semuc Champey fan i gringos hostel tá sé denska agus fostíonn siad anna chuid daoine áitiúla daoine Máigeach comá. Fiúnach bhfuil mór an Spáinise có uaireanta tá siad ag cultúra an saol tradiisiúnta an seo ag tuairt postanna de chuoine atá i ngá agus is íomh lo mé sin comá tá fearm an seo agus fásan siad na turthaí féin cacao rudí mar sin agus mátá tú an seo maidin de hína déanann siad siúlóid timpeall an fearm agus timpeall na baile beaga tá an seo agus tá tú an ann caint leis na daoine áitiúla, caint leis na Máigeach agus tá ferbert in bhúnathe ar siúil an seo. Tá sé anna sa léir le feiceáil agus is brelam é sin rud bhain or tá tú ag taisteal chun ferbert in bhúnathe eáil comá. So fan seo a dúis caiig mé rud a dhéanamh leis me grúing. So sin é a ggóir Semuc Champey agus go dtí an céad eile. Slán libh.